Sacratissimam Deus frequentantibus coenam, in qua Unigenitus tuus, mortis se traditurus, novum in saecula sacrificium dilectionisque suae convivium Ecclesiae commendavint. Da nobis, quaesumus, ut ex tanto mysterio plenitudinem caritatis hauriamus et vitae.